B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong
Ano ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom, asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong, asin mapundo kang pag-ulakit kay ning helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marahay man tulos. Surugaan mga nagaataman sa inda, tawining kapahingaluan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghingua para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarasato sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli keso Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahadi, kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:08. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12.
Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga bareta gunya na pagkaka digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinamaging tagapagbareta gunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal. Pagbabakuna mas pinapakusog pa kang gobyerno lokal kan Legazpi City. Matrayumpong buy-bust operation inumaw kan Albay PPO. Sa lado nasyonal, bakuna kan Sinovac di pa pwedeng itudok sa mga may edad na 3 hasta 17 anyos. Akusasyon nin amin na pagkampanya ni Duterte dapat darahon sa korte. Bareta sa ibang nasyon, suicide attack sa Baghdad, inako kan ISIS. Bareta sa lado ni sports, Gilas Pilipinas, maintra sa King Abdullah Cup sa Jordan. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Maski nga ni nanotaran na nababawasan na ang bilang kan mga positibo sa COVID-19 sa Legazpi City. Kan mga nakaaging aldaw alagad si Alcalde Noel Rosal Paragos manggirara yung pangaponan sa mga namamanwaan na sunodon ang minimum health protocols. Tanganing malikayan ang ulakit kan siring na virus mantang nangapodan man siya sa mga Legaspeños na aprobitsaran ang sitwasyon na magpabakuna na tanganing makamtan kan syudad ang herd immunity sa mga masunod na bulan. Sebong nalado sinabi niya na ipapadagos ang pagbabakuna dahil ang tamay mga gagamito ng bakuna para sa mga priority groups. Baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Inumaw ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Arnold Santiago ang composite team kan pulisya na iyon matrayumpong buy-bust operation sa Barangay Busak, Owas Albay, Kasuhapon na nagresulta sa madugong engkwentro na ikinagadaan din tulong sospetsados na invuelto sa transaksyon na pinagsabing hali pa sa Metro Manila. Sa nasabing operasyon na kumpiskar kan mga otoridad ang maabot sa 350 gramos na pinagtutubudan na sabunan ng kantidad 1.7 milyon pesos. Sa investigasyon ng bulto kan illegal na droga, planong i-distribuir sa Legazpi City, tabako asin sa probinsya kang Catanduanes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Kung ngunyan aldaw mapapasabak na sa tunay na trabaho bilang bumbero, ang 115 mga bagong Fire Officer 1 ng Bureau of Fire Protection na Katulik pa sana ang nakatapos kan sa hindang ensayo sa laog ni nagkapirang bulan. Ini sa rason na sinday pinawagas na sa man may iba-ibang fire stations in mga banwa na sin syudad tanganing makadugang sa puwersa ng mga bumbero. Sinda kinakaipuan na mag-report ngunyan aldaw sa opisina kan Provincial Fire Marshal asin después na ipapadara sa man iba-ibang fire stations. Para duman sinda formal na magpuon kan sa hindang trabaho. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinaluwas na kan Owas Municipal Police Station ang mga pangaran kan mga sospek na nagadan matapos naman laban sa ikinasang buy-bust operation kan mga kapulisan. Kaso hapon sa Puro 4 kan Barangay Busak, Owas Albay. Sigun kay Owas Municipal Police Station Chief of Police, Police Major Gerald John Villafuerte. Ang mga sospek na bibina na sina Ramon Motok alias Omar, 44 anyos, ang target kan mga operatiba, dati nakakulong sa Bilibid sin miyembro kan bahala na gang. Jose Maria Arvin Bautista, 28 anyos, nagserbi bilang driver kan pinagsakayan na kotse asing Gregorio Garcia Jr. 42 anyos bilang security kang grupo gabos mga residentes kan Valenzuela City. Na-recover man sa pinangyarihan ng 4 na bundle kan pinagtutubudan na shabu na pinagkakarkulong may timbang na 350 gramos na may street value ng 1.750 million pesos. Sarong kalibre 45, duwang revolver and object of buy-bust, asing 40 mil pesos na budol money. Nagtubod si Villafuerte ang dakulang transaksyon ng droga, ang kinaimbweltoan kay ni asin ng mga darang droga. Kan mga sospek ang hali pa sa National Capital Region o NCR, nakatala na italtag sa manlain-lain na lugar sa reyon. Dahil sa basado sa mga nahiling na text messages and phone calls, ibabagsak ang mga droga sa syudad kan Tabaco, Legazpi.
asin sa probinsya kan Catanduanes. Apwer kay iniinot naman nakapag-distribute ng droga sa probinsya kan Camarines Norte asin Camarines Sur. Sa ngunyan ang mga lawas kan mga sospechado na sa foreign area sinagalat na i-claim kan sa inyong pamilya. Nagpasalamat man si Villa Fuertes sa mga operatiba na nagtabang tanganing maging matrayumpo ang nasabing operasyon. Ang baretang hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong laban. Dahil man dapat napahaliun ng Albay Power and Energy Corporation o APEC kundi dapat natanoson ang pinagtataong serbisyo kay sa indang konsumidores. Dahil sa mas dakulang problema kung magdiklom ang probinsya. Yan ang naging reaksyon ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pino Garbin Jr. sa naging paayag asin reaksyon kan mga albayano na dapat nang halion ang nasabing korporasyon dahil sa bako maray na serbisyo. Según kay Garbin, pinagalat paninda kung rin schedule kan Energy Regulatory Commission ang investigasyon asin audit kan APEC or audit sa APEC kay pa sa investigaran ang pagkakaigwan ng sunod-sunod na brownouts, mass disconnections, averaging asin iba pang concerns. Paliwanag kan kongresista na kaipuan na panimbago ng korporasyon ng kaso. Mapatunayan na may nangyayaring market manipulation dahil sa pagbakal ng kuryente supplier na may halangkaw na presyo. Obheto ka na sabing investigasyon ang pinag-inisyar ni Garbin na matawanan ng maray na serbisyo ang mga albayano. Hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pinagaandaan ng ngunyan kan Regional Incident Management Team ang pag-unload kan mga kargang coal sa MV Tag Clyde as in Barge Claudia. Sigon kay PIA Regional Director Marlon Loterte, tagapagtaram kan Incident Management Team sa pahingenot kan Office of the Civil Defense Bicol. Nagpipreparar na ang grupo sa pagdiskarga ka na 8,000 metriko toneladang steam coal na dara kan Barge Claudia. Enot naman na sinabi ni OCD Bicol Regional Director Claudio Yucot na daynang gad makakaduong sa pribadong pier ang sakayan kung kaya mapadara sin magamit ng alternatibong paagi tanganing makuha ang kargamento. Siniguro kan OCD Bicol na dain natutugutan ng si Isay man na magkaigwan ng contact o makaranay tanganing ma-expose sa mga tripulante kan barko. Nagtaong garanti ang ngunyan ang IMT na tututukan ninda ang sitwasyon as in estado kan mga sakay kayo ni. Sigun sa IMT na sa ngunyan, nasa normal man ang kondisyon kan mga crew asin kan mismong vessel. Posibleng sa mga masunod pang semana matatapos ang installation kan rubber tube o bladder sa irrigation dam kan South Quinal Irrigation System sa Barangay Busak, Owas, Albay. Yan ang pinag-anunsar ni Engineer Luis Baragay sa Candia Albay Irrigation Management Office kung saan sa iyang pinaliwanag na kan magkondukta ng pinal na inspeksyon ang sa iyang mga engineer sa nasabing ekipahe. Nakahiling pasindan ng mga technical problems na kay puan resolveran kan contractor bago ini-turn over sa sainda. Mientras na nag-apilar naman si Kapitan Raul Serio bilang presidente ng South Quinale Irrigators Association, nahidaliuna ang pag-iray kay ni sa kadailanan na gusto naman kan mga kapwa niya para oma na makabalik sa indang hanap buhay dahil sobra sa 2 taon na nakalis na isinda nakakatarok sa 850 hektarya ng kabasan sa Uwas sa Libon, Albay. Ang nasabing proyekto personal asin haloy ng pinagtututukan ni Albay 3rd District Representative Fernando Cabredo data sa roini sa iyang priority project sa nasabing distrito. Kasabay kayo ng aporan si Cabredo sa niya asin contractor kan proyekto na siguruhon na andam areglado asin mapakinabangan sa halawig na panahon kan mga paraomas sa lugar. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag Wilkins Pure. You are worth a Wilkins.
product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENR
And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. DZGB Bareta alas 12. Padagos kita sa mga Bareta ngunyan, sa mga Bareta sa lado nasyonal. Sa giraray piglinaw kan Food and Drug Administration o DFA na or FDA na bako pa aprobado para sa mga edad 3 hanggang 17 anyos ang paggamit din bakuna kan Sinovac. Hindi matapos sa magluwas din pahay kan Chinese Embassy sa Manila na nakapalaman din ay naprobara na ang emergency use sa paggamit din Sinovac sa nasabing edad matapos magluwas na 98.94% epektibo ang bakuna. Ginibo ang eksperimento kung saan 180 volunteers ang nagpartisipar sa edad 3 hanggang 17 anyos. Nagluwas man na mas magayon ang resulta kan pag-aadal kumpara sa pag-aadal na ginibo sa mga edad 18 pa itaas. Sigon kay FDA Director General Eric Domingo na sa China pa sana na-aprobaran ng paggamit ng Sinovac ang mga nasabing edad asin wala pa ini sa Pilipinas. Paragos ba ng pagkondukta ng pag-aadal kan mga eksperto na pinagbabasehan kan mga datos. Nakita sa reproduction number o kaskas kan ulakit kan COVID-19 sa National Capital Region. Sigon sa Octa Research Group, puminakol na sa 1.06% ang ulakit sa Metro Manila na ultimong nairistro kan Abril 18 taon 2021 kung saan epektibo kay ito ang enhanced community quarantine sa NCR+. Nakita maning 11% ang daily average case po Hulyo 13 sa COVID-19. Alagad sinabi kang grupo na adab pa para ika-alarma na sabing pagitaas kan kaso dahil dahil pa masasabi kung magpapadagos ini. Nakapendyente pa manggiraray ang propostong extension kan Visiting Forces Agreement sa iyang public address. Sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na gusto niyang magkaiguan ng dialogo sa US officials para tukaron ini. Binanggit man kan Presidente ang nagpapadagos na investigasyon kan gobyerno manungod sa nangyari sa 2021 panatag standoff. Partikular na pinag-imbestigaran ang papel ni dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario sa nangyaring standoff. Kung may nahiling siyang irregularidad, nagpatakot si Presidente Duterte, nagkakasuhan si Del Rosario. May garumdoma na binasol ni Presidente Duterte kay Del Rosario kung natanaw wara sa Pilipinas ang panatag show. Kedustion man ni Presidente Duterte ang pag-atras kan mga barko kan Pilipinas sa lugar sa ilaram kan US broker deal mantang magtinirsa na ang mga Chinese vessels sa lugar. Dainin mangyayari sa mga pagtuyaw kontra sa pinagsabing atap na pangampanya ni Davao City Mayor Sara Duterte. Kung dahin dadarahon sa tamang lugar, yan sinabi ni political analyst Professor Ramon Casiple kan Institute for Political and Electoral Reform sa ampang kan mga isyong pinagtatapok kan mga kritiko sa alkalde. Tinawanin doon ni Casiple na kaipuan ni Guang magsumiter ng reklamo sa Commission on Elections o COMELEC o sa Department of Interior and Local Government o DILG kung sa iling ninda illegal ang pinagigibong paglibot ni Mayor Sara sa ibang lugar, tao asin partido. Nagirumdoma na sunod-sunod ang mga padangog kontra kay Mayor Sara, arog ni na Manila Mayor Isko Moreno, ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, asin iba pa dahil sa garong atap na pang kampanya kay ni imbis na tutukan ang naglalala na kaso ng COVID-19 sa sayan na sakupan sa Davao City. Mientras na may gutman na pinahimutikan kan kampo kan alkalde sa pag-asaping parte kan sayang leave of absence.
Ang pinaigibong paglibot ni Mayor Sara kasabay kan asigurasyon kay ninda day kini pigpapabayaan ang sa iyang nasasakupan. Bareta sa ibang nasyon. Inako kan ISIS ang nangyaring suicide attack sa Saudan kan Baghdad na kinagadan ng 30 katabo as inikinalugad ni 50 na iba pa. Nangyaring insidente kan pasabogon kan suicide bomber ang sulog kaining bomba sa Wahaylat outdoor market sa Sadar City. Nadanyaran man sa pagsabog ang dakol na mga shop sa merkado. Ginibo kan sospechado ang pag-atake mantang busy ang mga tao sa pamamakal bilang preparasyon sa Muslim holiday na Idil Adha. Nag-imbestigar na ang mga otoridad sa nangyaring insidente. Bareta sa lado ng sports. May posibilidad na ang Gilas Pilipinas magkawat sa King Abdullah Cup sa Amman, Jordan sa Hulyo 26 hasta Agosto 3 bilang preparasyon para sa FIBA Asia Cup na nakatalaan sa Jakarta, Indonesia na maabot na Agosto 17 hanggang 29 alagad bago pa manini final lalo na tapadagos ang pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa Indonesia kasi may posibilidad man na maoktaban ng 2 semana. Ang Gilas Pilipinas posibleng magbiyahe sa Hulyo 23 mantay nagkakaigwapan ng deliberasyon kung si Isay ang makakasabay sa lineup. Ibang klaseng hourglass ang ginibungunyan kan may eksperto sa siyensya sin teknolohiya sa kinaban mantang magayon na idea man ini bilang dekorasyon sa indang mga kwarto. Pambihira ini dahil imbes na may biosand siring kan ordinaryong hourglass ang bagong imbensyon tubig ang laog kan hourglass dahil may mga microbes ini sa laog iga-absorb kay ni ang saldang kan aldaw sa pagkaaga asin naglalaad ini ning magayunon sa pagkabanggi. Istoryang naiiba! Rekonosido bilang pinakamahal na salampate sa bilog na kinaban ang 2-year-old racing pigeon na si New Kim matapos siyang ganahon sa sarong online auction sa kantidad na $1.9 million. Kang nakaaging aldaw sana, ipinasubasta kan world-renowned pigeon breeder na si Hawk Van D. Woover ang koleksyon niya ng mga racing pigeon. Bistado si D. Woover sa Antwerp, Belgium bilang di kalibring breeder ng mga salampati na nanggagana na ng mga National Race Pigeons title kaya dakol na gustong magbid sa iyang mga racing pigeon. Pero kinabigla pa man girarek ang kadaklan kan mabreak ni New Kim ang world record sa pagiging pinakamahal na salampati. Talog sana ni Saro may kabangang oras matapos puunan kan Pipa Pigeon Paradise website ang online auction nakaresibit tulos ng 226 bids si New Kim. Matapos sa napat na aldaw kang bidding, sarong kolektor hali sa China ang nanggana sa subasta na kantidad $1.9 million. Sa sobrang mahal kang kantidad ni New Kim, sarong security company ang sinugo na bantayan siya mantang naghalat na makuha siya kan bago niyang caretaker. Flashback! Hulyo 21 kan taon 1871 namon dagduman sa Santa Cruz, Manila ang binansagan na singing sweetheart of Manila asing konsideradong queen of the Philippine drama na si Pracedes Julia Fernandez. Mas bidbid na sa apod na Yeyeng, siya ang saro sa founders kan Fersuta Company na ang pangaran kinuha sa mga principal lady players sa sina Fernandez, Suzara, asin Tagorona. Ang sa indang grupo, nagpaluwas din dakol na benefit shows para sa mga balo asin napabayaan ng mga aki kan mga soldados kan Spanish Army. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base para magtabang News Director din para sa News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinunod ng tagapagbareta ngunya na pagkaudo. Ako po si Renz Luna. Day maghali, day magpuknat. Masunod ang programang Iskaramusa kay Basingil Mustasa. Pagkatapos na nagkapi ng mga pagirumdom. Sindong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad.